Tere õhtust kõigile, kallid kuulajad, kallid külalised. Alustame siis taas kord meie webinariga. Pole pikalt kohtunud, pole pikalt webinari läbi viinud. Küll aga on rõõm tõdeda, et olen taas siin teie ees ja webinari siis läbi viimas. Täna on selles suhtes natukene ka teistmoodi webinar, kuna on täiesti uued slaidid, on uues nii-öelda kuues ja slaidid ise küll, kus on tekstid, siis need on vene keeles, inglise keeles tähendab, te vene keeles vaid inglise keeles, et siis ma niimoodi põgusalt ka tõlgin neid, aga no ma usun, et kellelgi tegelikult meist enam ei ole nagu takistusi aru saada. Igal juhul ma loodan, et teile meeldib tänane webinar ja alustame nagu ikka natukene tutvustan teile siis sükkast ütleme, viimaseid uudiseid. Räägin lühidalt sükseb põnevamad teemad, mis ma välja sorteerisin viimasest ajast. Need ei ole palju, lihtsalt mõned ja siis lähme uue siis slaidi osa juurde ka. No nii, aga alustame. Et jaanuari kuus korraga põguselt töötame aasta algusse tagasi, käisin siis ka ise siis emiraatides ja nägime traassi valmimist, et oli hästi lahe, sest et siis oli ainult juttu sellest, räägite, et tulevad tugitaladest, olime mingi pilte näinud, kuu peale siis nii-öelda siis trassid nii-öelda ankurdatakse, aga toona siis oligi vaatepilt selline, nagu teil slaididel on, ma lasan ta lühidalt üle. Põhimõtteliselt, mis siin on, siis see parempoolne on, need on kaks siis jaama meil, üks on siis konteinerite veojaam, teine on siis reisijate ja kaubaveojaam. Ja siin ongi siis näha siis reisijate ja kaubaveojaama siis sellist nii-öelda ütleme valmisolekut, mis oli jaanuari kuus. Täna me teame, et tegelikult testid juba käivad sellel ja on ka teine trass juba põhimõtteliselt valmis. Näitan siin siis jääks hästi pikalt. Sõitsin kogu selle tee ise kaasa ja filmisin ka, et on kuskil kaks, oligi 2,5 kilomeetri kanti. See 2,5 kilomeetri kanti. Et 2,5 kilomeetri siis kuskil pikkune oli see trass ise. Et väga vahva oli jällegi tõdeda seda, et sõike ehitis on meil siis olemas. Nii, aga lähme nüüd siis uudiste juurde. Mis on hästi oluline, tõin lihtsalt tehnilises pooles, kuna me ikkagi räägime tehnoloogiast täna peamiselt, siis tehnilise poole pealt ma just tõingi välja selle, et ja mis on hästi oluline, kuna me keskendume praegu ju põhirõhk on Araabia Ühendemiraatidel ja sealt tulenevalt kõik India, Pakistan, Uus Meremaa, erinevad teised riigid. Afrika riigid, kus on väga suured ja väga kõrged tähendab temperatuurid pidevalt ja sellepärast ongi siis oluline, et ka meie nii-öelda tehnoloogia sellele vastu peaks. Ütleme aga temperatuur ise, nii-öelda kuhuni on jõutud, on siis tegelikult põhimõtteliselt, et testitakse täna siis plus 60 graadi juures olevaid temperatuure. Et me teame seda, et kõrbes, mäletan, kui ma ise olin Araabia Ühendemiraatides, siis kui oli see üks kõige kuumemaid aegu, et tegelikult temperatuurid ulatusidki 50 graadini. See on tõesti sõike tapev kuumus ja selle kõigega peab siis tegelikult hakkama saama Skyway siis tehnoloogia. Ja siia maani on seda kenasti õnnestunud demonstreerida ja see kõik toimib. Nii, delegatsioonid. Tihti lugu ma näitangi erinevaid delegatsioone, kes käivad põnevaid uusi. Me teame, et on käinud Afrikast erinevad printsid, kuningad, Vietnamist delegatsioonid, Mehikost, Mehiko esimesi kosmonauti isegi käis kohal. Rääkimata siis erinevad peaministrid, teised ministrid, kes on kõik käinud. Et siis see kord käis Korea delegatsioon, keda siis, kellega kaasas oli siis Sheikh. Üks sheikides siis nii-öelda, kes siis neid seal nii-öelda tõi sinna ja tutvustas. Et jällegi väga suur samm
samm edasi. Ja on näha, et huvi on jätkuvalt suur. Nii, kolmas uudis, mis on ka nüüd viimasel ajal, ütleme siis siin aktiivseks läinud, on siis Utera. Uteras tegelikult kui kunagi sai käidud, see oli siis 2019 minu meelest Ekotehnopargis oli siis selline sündmus nagu Ökofestival, mis siis kord aastas toimus enne koronat ja hetkel teda niimoodi uuesti selliselt suurejooneliselt pole nagu peetud. Küll aga on käinud muidugi tasapisi delegatsioonid erinevad ja erinevatest riikidest ikka käiakse nii Ekotehnopargis Valgevenes kui siis ka Araabiaühenduste Emiraatides. Aga Utera on siis seotud mullastiku ja humusega, nüüd huumusprojekt. Ehk siis mäletan, et toona ka öeldi, et tooge kõik igal pool, kelle vähegi võimalik on natukene mulda kaasa, et neid saaks uurida. Ja võt siis täna ongi siis käivitatud selline projekt. Et see on meie siis põhiprojekti viimases etapis, et kaasata siis põhimõtteliselt kaasatakse siis raha ja finantsvahendeid selleks, et arendada välja siis juke põhjalik mullapank, mille siis saab hakata tootma mulla eliksiiri ja biohuumust, mis peaks siis suurendama saagikust 35-50%. Et see on siis selline hästi põnev ja ambitsioonikas idee on see loomulikult ja selle ellu viimiseks siis tuleb koguda $20 miljonit ja seda siis tehaksegi läbi raha kaasamise variantide. Loomulikult saavad siis osa inimesed jällegi hiljem siis selle projekti edust maailma turul. Kõigest sellest saate lugeda lähemalt juba enda isiklikust veebikabinetist, et ma pikalt ei peatu ja pikalt ei räägi. Otseselt sellel palju see investeerida saab, mis need tootlikused ja nii edasi on, et sellest kõigest saab ise seisvalt lugeda, kui logite sisse enda veebi kabinetidesse. No nii, teine osa. Aha, siin on slide on kuidagi neid punaseks. Aga jah, vaatamegi siis edasi, et tehnoloogia ja tehnoloogia autor on nüüd siin siis teie ees, tema on siis doktor Anatoli Unitski, kes siis on tegelikult juba üle 40 aasta seda ütleme projekti vedanud, küll 40 enam aastat tagasi oli see paperil visandatud kujul, siis 1990-tel oli nii-öelda tal siuke Schilli vana vene siis siuke maastur või siuke kaubaveo auto, mille tehitas ümber siis rööbastel sõitvaks tehnoloogiaks, mis oli seest igapidi täis pandud siis tehnoloogiat. Ehk siis selles kõigest on arenenud täna tegelikult väga vägevad mudelid, mis on ka üks on nendes ka siis tema selja taga, et see on siis kiire transport, mis siis sõidab kuni 500 km tunnis. Aga ta on väga paljude raamatute teadustööde autor doktori kraadiga. Tõeliselt läbi ja lõhki tunneb seda ja oma hoolimata oma kõrgest heast veab ikkagi seda projekti täie jõuga edasi. Nii. Ja et siin on ka selline lühikene kirjeldus, et see ei ole lihtsalt süsteem, aga see on täiuslik transporti kompleks, mis siis ühendab mitmeid erinevaid süsteeme ja selle alasüsteeme ja et transport jah, peaks olema siis lahendus probleemidele, mitte siis üks probleemid allikas. No, võime võtta näiteks täna, et kui me tahaksime kõige lihtsam Tartu linna, kus ma ise pärit olen, näiteks on planeeritud, et teeme trammitee. Tegelikult trammitee ju ei lahenda probleeme, sest et on aeglane, ta võtab omakorda veel ära ruumi maapinnal ja tekitab neid pigem juurde. Et sellepärast peaks olema see kompleksne lähenemine ja siuke asumipõhine või vajaduse põhine, et see on ka üks põhjuseid, miks on näiteks Skyvail võimalik, kui trassil ütleme, on erinevad ajad, on tipptunnid, on rahulikud ajad, näiteks öised ajad, et siis põhimõtteliselt on võimalik tuua tipptunni aeg sellele kindlale trassile, näiteks 100 mudelit sõitma, mis kõik teenindavad väga sujuvalt kogu selle rahvastiku ühes kohas teis ära.
küll aga kui on rahulikumad ajad, näiteks öised ajad, kus väga ei liigu inimesi, siis need üleliigsed nii-öelda mudelid, mida ei ole parasjagu vaja, need saavad minna siis eraldi jaama, kus nad siis kas laevad ennast, puhastatakse neid ühesõnaga teenindusjaama ja neid, mida on vaja, need on siis parasjagu trassil. Et see on ka üks nõudepõhine mõtlemisviis. Nii, ja nüüd vaatamegi siis erinevaid siis UST, siis on Unitsky String Transport Kompleksi, siis nii-öelda transporti lahendusi, et on erinevad jaamade mudeleid on hästi palju, on erinevad mudeleid üleüldse, on erinevad trassitüübid, on võimalik pealpidiselt sõita, allpidiselt, et hästi palju erinevaid variante on tänaseks juba välja töötatud. Ja erinevad siis eelised just õhku tõstetud transportil ongi see, et põhimõtteliselt me ei seo ennast nii-öelda esimese tasandi transportiga, ehk siis ei tekita liiklusummikuid. Ohutuse mõistes üle 90% ohutum on see transporti, see 99 öeldakse, sest et lihtsalt me ei põrka kokku mitte ühegi teise transportiga, ei rongide, ei autode, ei liiklejatega. Trasside all saab põhimõtteliselt kasvata muru, loodus ja mis on veel, me saame ju trassid tõsta lausa 100 meetri kõrgusele, ehk siis põhimõtteliselt teoorias, no see on loomulikult oluliselt kallim, aga teoorias me saame küll metsade, üle majade minna või siis uued kaasaegsed majad, mida mõeldakse näiteks tornlinnakud või ridalinnad, et seal ka täitsa majade seest, et ongi eraldi jaamad, näiteks suur kaubanduskeskus, kuhu ta sõidab siis näiteks Unibus sisse, pargib seal, liigub edasi järgmisesse, et võt sellised erinevad nagu võimekused. Ja siin siis all räägib ka, on toodud välja näiteks erinevad kiirused, linnavahelised kiirused on kuni siis 150 km tunnis, täiesti piisav, ei tea ühtegi linnavahelist transporti, mis läheks kiiremini või mis vajaks kiiremat kiirust. Ja linnade vahelised siis 500 km tunnis, mis on jällegi täiesti piisav tänapäeval, et Jaapani näiteks bullet trainid, bullet rongid, need sõidavad ka üle 300 km, seal 300-400 vahel, tegelikult 500 on väga kiire kiirus. Ja loomulikult, kui me vaatame ka siis see freight seal, on siis kaubaveod, ehk siis meil on võimalik vedada nii kruusa, vedelik, ükskõik mis merekonteinereid, et ja ka need kuni siis 150 km tunnis, siis tegelikult see on meeletu kiirus. Et tänapäeval ju keskmine kiirus on kusagi 20-40 km tunnis, sest et veoautod, kes veavad merekonteinerid või laevad on aeglased, veoautod peavad tegema kohustuslikke pause. Et see keskmine kiirus lõpuks on lihtsalt madal. Ja ummikutes muidugi rääkimata, kus nad samuti täna ju tegelikult veoautod, mida nad tekitavad. Seda on kõik võimalik siis pehmendada. Siis on meil sellised väiksema mudelid, see on siis kutsutud Unipike. See oli muideks ka esimene mudel, mis üldse demonstreeriti ja nii-öelda oli inimestele nähtav, mis sõitis teisel tasandil. See oli väga äge, mäletan, kui see välja tuli. Et tõeliselt selline vinge ja see annab välja võimaluse, kas või näiteks mägedes ala suusa kuurortide stiilis või siis on sellised pisemate linnade vahel, kus ei ole vaja suuri mudeleid, ongi sellised kahekohalised, kolmekohalised, et väga sellised targalt annab läheneda. Nii, siis on erinevad vaatamisväärsuste jaoks turismiatraktsioonid, sest täna ju me teame, et paigaldatakse, mina olen mitmetes kohtes käinud, näinud, sõitnud samamoodi, on siis kaabelautod, kas või võtame jälle suusa kuurortid või no siin on, näiteid on palju üle maailma, et kui te vähegi jaksate googeldada, et siis cable cars worldwide näiteks ja on näha, et kus neid paigaldatakse. Et selles suhtes on neid palju ja ka meil on erinevad lahendused. Nagu siin näha, on kolm tükki, on U-Wind, U-Pike, millest me rääkisime, ja U-Light. U-Light siis saab ka esimeseks selliseks kommertsprojektiks Valgevenes siis, mis hakkab tooma siis ka raha, ütleme, reaalselt sisse siis transportis, mille hakatakse siis ostma nii-öelda pileteid. Et sinna ökopargi lähedale tuleb üle järve ja täitsa jällegi värskelt ka demonstreeritud, et liigub. Ja minu teada see sama mudel viiakse ka
Araabiühendemiraatidesse. Et eks ta oma moodi on siuke huvitav, aga toimib ja jällegi näitab neid lahendusi. No siin on näha siukse teise nurgalt. Müratased väga madalad, et kui siin olles mõõtnud näiteks, noh, ütleme, linnas korterites elades on kusagi seal 60-70 detsibelli juures müratase, et autod sõidavad mööda nii-öelda ja siuke nagu lärm, ütleme, et siis junibussid peavad jääma kuni 50 detsibelli, et kui ta parasjagu mööda sõidab. Tegelikult on see küllaltki madal ikkagi. Nii, siin on veel näha junipaike talvises meeleolus ja paremal ongi siis ka Ekofestivalist üks pilt, et näidata nagu seda konseptsiooni ülevaadet anda, et kuidas inimesed all kõnnivad, samas üleval peakohal saavad sõita mudelid, et võt, see ongi see sama mõte just, et me ei pea kasutama siis ütleme täies trassi ulatuses, ütleme asfalteerima teed või noh, nagu raute puhul me täna ju tegelikult lähme ligi 5 või 7 meetrit maa alla sügavusse, täidame selle ära täidisega ja siis alles paneme nii-öelda rõõpa relsid peale sinna. Ja kõik muu, mis kaasneb sellega ka Skyway puhul oma ja lihtsalt tugitalade jaoks. Ütleme siis ja ruumi. Nii, aga vaatame edasi. Unibike, see on siis siuke topelt unibike siin. Jällegi väga äge, sest et see on juba 14 inimest mahutab, et ta on suurem oluliselt ja siia saab tegelikult ka juurde põimida, et see ei pea koosnama ainult kahest osast, vaid võib koosnada ka 4 osast või 8 osast, see saab nii-öelda nagu lõõtsa buss, ütleme piltlikult öeldes üksteise külge lülidena kinnitada ja kui te nüüd vaatate, mis trassil taga nii-öelda ripub siis allpidiselt, et siis selle samal trassil pealpidiselt saab näiteks sõita kiire, ülikiire nii-öelda transport, ehk siis kuni 500 km tunnis, mis tähendabki, et ülikiire transport siis sõidab, noh, näiteks Express Liin sõidabki 200-300 km korraga, siis teeb peatuse ja allpool siis on 150 km unibus, mis siis liigub ja teeb mitmeid vahepeatuseid ka. See annab jällegi sellest paindlikust. Et siin on ja, siis näha sellised erinevad transportimudelid, U-carid, U-bussid erinevates kontseptsioonides ja sellised lahendused, et mis parasjagu vaja on. Ja ütleme see design ja kõik see, seda saab ju modifitseerida, et ta sobiks ja oleks harmooniline ümbritsevas keskkonnas ja kõik sellised muu. Et selles suhtes on ta täitsa äge. Nii, siin on nüüd kaks U-cari. Et seda demonstreeriti meil samuti siis Ekofestivalil ja kui te nüüd vaatate nende nii-öelda ninadesse, siis te näete, et ühel on selline nagu lapik, selline nagu ühel on selline pulk otsast ümar, teisel on siis selline lapik ots, et mõte on selles, et need kaks mudelid siis oma vahel klapivad, ehk siis kui midagi peaks juhtuma, ühe mudeliga, siis on võimalik teisel mudelil tulla, pookida külge endale ja siis kas lükata või tõmmata siis jaama, noh, kas siis teenindusse näiteks või no, ükskõik kuhu, kus on vaja parasjagu järgmisesse, ütleme siis peatusjaama. Ja kui ka näiteks see variant ei peaks sobima nüüd, miski pärast, no on pikk trass, ei ole teist mudeleid tulemas siin lähitunni jooksul või nii, siis on tegelikult igas mudelis oma turvaelementid sees, üksed, mis kinnitatakse ümber keha, ja seal on selline tross, nagu mägi ronijatel põhimõtteliselt sarnane loogika, aga pannakse selline konksu taha tross, siis tõmmatakse ümber keha ja selline nagu vestilaadne ja siis saab sealt alla lasta ennast. Seda demonstreeris üks no, 150 kilomeetrit kindlasti mees siis Skyway tiimist, kes siis hüppas alla ja ta on selline pidurdusmehanism ka, et ta tunneb ära. Sätib ennast täpselt niimoodi, et siis pidurdab vahetult enne lõppu ja siis inimene kukku maha, et ta niimoodi pehmelt kulgeb. Tegelikult kõik turva nagu turvalisuse peal on ikkagi palju rõhku pandud.
Nii ja vaatame no sisu ka, et kõik displayd on olemas, mugavad istmed, et ta on tegelikult hästi vahva. Et kes vähegi on sõitnud, siis see teab, mis see nagu tähendab, et ma tean, et kindlasti siin mõned on ka käinud Ökofestivalil. Nii, see on siis ülikiire transport, et sellest mõne rääkisin, et ülikiire transport saab peal sõita kuni 500, et juba see kire kuju on selline, et ta lõikab väga hästi tuult. Teine asi, mis tuule takistust vähendab, on see, et õhk saab liikuda siis mudelialt läbi ilusti. Ja ta on kusagil 6-10 korda väiksema tuule takistuse, kui näiteks see on sportautod. Et just see ekraani efekti puudumise tõttu, et tuul saab kenasti temalt mudelialt siis läbi minna. Siin on ka näha, et siuke lühikene kirjeldus, et no võt, täpselt see ongi koefitsent, aerodünaamilise, ütleme siis koefitsent, on siis 0,06 ja Porschel on siis 0,28. Et see oli see sama asi, millest ma enne ka rääkisin. No ja sisu loomulikult, et need on tehtud hästi luksuslikuks, et oleks mugav, saab filme vaadata, no nii nagu Lux Expressis istuks mugavatel istmetel, lihtsalt me oleme teisel tasandil ja no, sellised see vaade ja kõik see efektiivsus on hoopis teine. Et selline meil on ja nagu arvestades, mis maailmas kui ikkagi tihedalt on suurlinnades ehitatud, et seal ei ole lihtsalt võimalik enam muud transporti liiki või süsteemi, noh, maalused, metrood on olemas, erinevad rongid, kõik need sellised vahendid on olemas juba, et lihtsalt ei ole võimalik uut kusagile paigaldada, et siis me liigume ühel hetkel varem või hiljem teisel tasandile. Nii. Ja veel mõned pildid siin. Aerodünaamilisus, mis on siis see nina, istmed, kõik on nagu peensusteni läbi mõeldud. See on siis meie transporti vahend, mis on mõeldud siis kruusaveoks. No, siia saab ka vedelike sisse, vedelike vedada sellega, et on selline lahendus tehtud. Unicondiks kutsutakse seda. Ja erinevaid siis veel transporti lahendusi, mis meil on siin U-Truckid, Unicont, U-Trans, et alates siis üksest väiksematest kogustest, noh, oligi nagu noh, kruus näiteks tööstuslikud lahendused, vedelikud siis ja kuni siis nende suurte merekonteinerite nii tegelikult välja. Ja U-Trans on siis lintsüsteem, ehk siis kus noh, põhimõtteliselt näiteks samuti on vaja 2 kilomeetrit, ühes kohas toodetakse, purustatakse näiteks kruusa või kildu nii-öelda, see on vaja viia näiteks teise kohta, mis asub mitme kilometri kaugusel, siis seda on võimalik teha sellise lintsüsteemi abil. Ja siin on ka siis näha päris pildid, kuidas esimesed katsetused, mis toimusid siis merekonteineriga, see on siis juba väikse merekonteiner, 20 jalane, et suuremad konteinerid, et need kõik veel on tulemas. Ja siis just Sarges. Et siin on näha ka siis seda lintsüsteemi hästi, kuidas see toimib. Et siin selle vedamine, mis see trassi pidi, et see on ka tegelikult olemas meil täiesti ökotehnopargis. Nii, nüüd vaatame praktilisi lahendusi ja kuidas toimib, et meil on siis oma tegelikult tehased. Kõiki toodetakse ise. Kõik osasid juppe, et mäletan, kuidas algus investeeriti meeletult just nimelt siis tootmise erinevates üksustesse, masinatesse, seadmetesse, et kõike seda teha. Et siin ees ongi see selline nagu komponendid, millest ta kõik koosneb ilma siis korpuseta. Et see on üks meeletult suur töö tegelikult. Ja kuidas siis testitakse nii-öelda erinevate kliimadel, luuakse täpselt sellised sisetingimused, et saaks enne kui viiakse kuhugi rajale, siis kõik mudelid tegelikult testitakse sisetingimustes üle. Nii, see ongi siis Sarja
Saatša keskus meil nüüd, millest ma ka alguses natukene rääkisin ja näitasin teile. Et põhimõtteliselt siin on siis see esimene test trass, mis oli ja siis troopiline siis Unicar ja seespool ka, et see on tõesti väga luksuslik, millega siis on väga palju delegatsioonid ja kasaratud siis Sheikid ja Dubai valitsejad nii-öelda sõitnud, et kõik on siia mõne hästi rahul. Meie siis teadus- ja tõestusklaster Araabia Ühendemiraatides. See on siin meeskond, kes siin väga aktiivselt töötab, üks osa sellest õigemini. Et jälle see hästi vahva. Ja siis esimene transportikompleks, mis on siis üks paindliku trassistruktuuriga. Kaks ankur tuge on tal ja siis jaam nii-öelda kaks ankur tuge. Kõik erinevad siis hooldusjaamad, diagnostikat tehakse parandusi, et kõik on ehitatud sinna nullist. Kaas arvatud siis see sama, mis albol on siis juba rohelisega kaetud, see on siis õkkomaja ja muideks on siis üldse esimene puidust maja, mis on ametlikult lubatud Araabia Ühendemiraatides ehitada. Et selle loa sai siis Unitski ja Skyway siis täiesti eri lubade alusel. Ja see mõte on siis see, et ta lõpuks kõik kogu maja ise majandab ennast ära. Kõik, mis vaja on alati see energeetikas, kuni siis toidu ja vee ja kõige muuni välja. No nii, ja vaatame edasi. Siin siis on troopiline Unicar. See on väga äge. Et esimene trass oli siis 400 meetrit, mille peal teda testi makati Araabia Ühendemiraatides. Tänaseks on siis juba üks trass 2,5 kilometrina valminud ja kaks trassi siis tuleb veel. Et Jõko Tehnopargis on samuti olemas trass, et selle sama kui ma ka ise sõitumisin, mida te näete üleval pool. Ta on kuskil seal 12 meetri kõrgune umbes. Ja tõesti, see oli väga, väga vingel see kogu see vaade ümbrusele ja kogu see kompleks, kuidas on need erinevad puud kasvavad, õunapuud, mis on investorite nii-öelda panusega sinna istutatud ja need erinevad lahendused, mida siis demonstreeritakse. No võt, see on siis üks super pilt, mille pealt saabki näha siis seda tehnoloogiat, kuidas kõik erinevad trassid on siin kenasti välja toodud eespool siis kahepoolne nii-öelda trass, kus saab nii pealpidiselt sõita kui alupidiselt ja siis järjest läheb, seal on Uniwind on järgmine, siis seal tagapool on see, millest me just enne rääkisime, siis on veel erinevad kaubaveotrassid, et kõik erinevad lahendused siin ühe pildi peal. Nii, ja vaatame nüüd lõpetuseks siis ka mõningaid teisi projekte, et pildi peal on juba näha, siis on see Ridalinna põhimõtteliselt projekt või Smart City projektid, targalinna projektid, kus millest ma ka enne põgusalt mainisin, et on sellised keskused tekivad läbi, mille siis saab liiklus toimuma. Seal asub kõik kaubanduskeskused, poed, hotellid, ööbimised, mis iganes konverentsimaja alad, inimeste eramajad on ümbruses näiteks. Aga põhimõtteliselt meil ei olegi nagu teoorias enam autosid vaja, on kõik läbi ütleme elektrilisse vahendite peale alates siis Skywayst, kuni siis ütleme teised lahendused. Et selline nagu tuleviku kontseptsioon. Aga kui nüüd lähemalt vaadata neid erinevaid siis projekte, siis on lineaar, linn. See oligi siis põhimõtteliselt see, mida me eelmise pildi peal vaatasime. Et selline elukondlik klaster, kus siis on kaasaegne linnatransport. Sellised horisontaalsed nii-öelda liftid, ehk siis ongi mõeldud skyway'd, mis siis ühendavad erinevat ülesannetega ehitisi. Siis muidugi Eco House, millest me juba rääkisin lühidalt, mis on ka siis Saatšas olemas, ainukene puust maja nii-öelda, mis on ehitatud siis Araabia Ühendemiraatis ametlikult. Aga põhiline on siis roheline elustiili mudel, et ongi selline roheline maja, roheline energia, katused, kõik toidetakse oma orgaaniline kõrge kvaliteediga nii-öelda toit, mis kasvab siis selle samal hummusprojektil Uterral, milles siis ka põgusalt jutt oli. Ja siis muidugi Eco Energy, et kasutades siis päikese paneele,
erinevaid teisi lahendusi, et siis toota nii-öelda elektrienergiat, et kõik võimalikult ise majandavaks siis muuta. Nii, ja meeskond. No, tänaseks tegelikult on ligi 1000 inimest, kes igapäevaselt pidevalt töötavad, just nimelt siis Junitski enda küljal nii Valgevenes kui Araabia Ühendemiraatides, et loomulikult on see keskkond või kommuun on oluliselt suurem juba miljonites inimestes, kes kõik on kas investeerinud, elavad kaasavad investoreid, räägivad seda valitsustasanditel ja edasi, juurutavad ütleme erinevates maailmades. Et hästi palju aadressprojekte on käimas paraleelselt, et kus miskit siis kõik toimub. Et selles suhtes on väga, väga vingelt see kõik arenenud ja tegelikult on uhke olla üks projekti liige. Siin on näha ka siin Valgevene siis siuke meeskond, kes meil seal on, et tegelikult ikka suur tiim, kes igapäevaselt siis teeb tööd, et kõike seda testida ja arendada. Ja loomulikult lõpetuseks ega ühtegi takistust ei ole, et ka meri ei ole takistuseks. Et siin on ka mõeldud eraldi siuksed linnade lahendused, aga merele, et siuksed suured platformid, kus on jälle elukeskkond käib ja transport siis liigub õhkumööda niimoodi 100 meetri või kõrgemalgi. Et hästi vinge. Et siin on hästi näha ka see pilt siis. No nii, ja olemegi jõudnud lõppu, et mina tänan teid kõik osalemast, et oli täiesti siuke uudne lahendus. Nüüd ma muidugi ei tea, kas uuel kuul samuti meil webinarid toimuvad, et see selgub nüüd sellel kuul, et kas me saame jätkata kenasti, aga igal juhul hoidke silma peal siis veebikabinetis uudistel, erinevatel võimalustel, pakkumistel ja kindlasti kui vähegi võimalik on ja luba antakse, et siis teeme ka webinari uuel kuul. Eks see, kui rohkem ei tule eesti keeles webinarid, homme on meil nüüd inglise keeles on ja on samadel siis slaididel põhinev siis webinar. Et loodan, et saite mõtteainet ja taas siukest teise nurgalt lähenemist veidi endale sisendada ja kindlasti jah, et oluline on ise ka olla siuke aktiivne ja vaadata ja hoida silma peal. Loomulikult aega meil läheb, see on väga suur projekt, et ei oodanud ka mina, et meil tõesti selliselt aega võib minna ja kuluda, et siin ütleme aadressprojekte teha, aga täna ma näen, et ega siin teist varianti ei ole, et siin tuleb lihtsalt pea püsti hoida ja edasi toimetada, sest et ma olen õigel teel, lihtsalt see on niivõrd massiivne, et see tahab hästi palju kooskõlastamist ja tohutut juriidikat ja see on siuke aastate pikkune töö. Aga ühel hetkel, kui ta minema hakkab, kommertsprojekti täna on nii-öelda hakatakse ehitama, siis ta aga saab olema väga vägev. Igal juhul suur tänu kõigile ja kohtumiseni siis juba uutel kordadel. Ilusat õhtu jätku!